สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills Today วันนี้เราจะต่อไปกับ Bootstrap Framework ครับวันนี้จะสั่ง section ส่วนนี้ครับ showcase section และพยายามเปลี่ยนไปถึงดูแบบนี้ครับและเราจะแค่ใช้ Bootstrap และใช้ CSS นิดหน่อยครับ so วันนี้เราจะเป้าหมายคือใช้ Bootstrap classes เหยียดกันไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากใช้ style CSS นิดหน่อยเราจะเปลี่ยนไปข้างใน style CSS Okay, let's go for it. So ข้างใน Bootstrap ของเราครับ we want to take a look at Bootstrap Properties และตอนนี้ผมมี Bootstrap Grid System เปิดทีนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า Bootstrap Grid System เขียนว่าข้างใน Google Search Bootstrap 5 Grid System และ the first link Grid System Bootstrap 5.0 คลิกลิงก์นี้ครับแล้วก็จะอธิบายข้างในนี้ Grid System คืออะไรและใช้อย่างไรและมี documentation ทั้งหมดที่นี่มีตัวอย่างเช่นด้วยครับมี example สมมติว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ arrangement layout แบบนี้ใช้อย่างไรครับแล้วก็ copy code ได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากใช้โค้ดข้างใน project ของเราครับใช้ได้ครับ so if we want to just stick this in and just see what it looks like ใช้ได้ครับ and we'll just copy and paste that in and now we've got below here we've got our column 1 2 3 4 and columns 4 and 8 here cool so we can see this text เราเห็นว่า snippet นี้ทำงานถูกต้องครับ so play around with that but what I'm really going to show ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ในส่วนนี้แสดงว่าใช้ column อย่างไรครับคิดเกี่ยวกับ logic นี้ครับ so I'm going to break it down and we're going to go for we're going to understand what this all means and this is really important ผมจะใส่ขนาดใหญ่กว่าธรรมดาครับ so I'm going to zoom into this one as well and so we can see here what we're dealing with so these are my screen sizes in Bootstrap 5สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ Bootstrap 4 Bootstrap 4ไม่มี XXL มีแค่ XL ข้างใน Bootstrap 4 so ระวังนะครับ Bootstrap 4จะยุดที่ XL size Bootstrap 5 เพิ่มนี้แล้วก็มีsyntax นิดหน่อยระหว่างแตกต่างระหว่างทั้งสอง Bootstrap 4 และ Bootstrap 5 มี Bootstrap มี syntax แตกต่างระหว่างทั้งสองมีนิดหน่อยครับ So what are we going to do? We're going to try and use these columns. ในสถานการณ์ของเราครับเราอยากใช้ column ของส่วนนี้ครับ We want to have a column for this whole section. The contact us, get started, unlimited web hosting. อันนี้ทั้งหมดจะอยู่ด้วยกันครับและอันนี้จะอยู่ด้วยกันด้วยครับ So we want to have two separate sections, one for the picture, one for the text. So the way we implement that is put them both into a row. เราจะใส่ทั้งสองสิ่งที่นี้ข้างใน row ครับแล้วก็ข้างใน row จะมี2 column ครับมี column ของ text มี column ของ image ครับ so ดูแบบไหนดูอย่างไรครับ here we have our showcase text ครั้งที่เด็กครับก่อนใช้grid system ผมจะแก้ปัญหา container ของเราครับ so I'm going to toss all of this into what's called a container and container จะเปลี่ยนไปside ของเราครับจะเปลี่ยนไปถึงmargin ของทั้งสองด้านของเราครับขอโทษครับทั้งสองด้านของเราจะมีขนาดใหญ่กว่าและหลังจากนั้นอยากแยกทั้งสองนี้ครับ I'm gonna move my showcase search down เราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคตและทีนี้ผมแค่อยากตั้งใจบน image และตั้งใจบน text อันนี้ทั้งสองผมอยากตั้งใจผมอยากใส่ทั้งสองนี้ข้างใน column แต่อยากใส่ทั้งสองข้างใน row ทีเดียวครับ so I'm going to toss them both into a row so ใส่ข้างใน row อย่างไรครับแบบนี้ครับ so ผมจะ refresh page และ save และตอนนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรครับยังไม่เปลี่ยนไป because this is still too big of elements I haven't all I've done is say row I haven't put anything in the row ยังไม่เขียนว่า row content ควรใช้อะไรครับ so I want to have this one in what's called a div column and we will put that into our column and we want to have another one with this into a div columnทั้งสองอยู่ข้างใน div column แล้วก็เปลี่ยนไปข้างในเรา or page ของเราครับ so if we look at our page now both of these are now in a column so if I
zoom in to a certain amount, they will automatically readjust becauseอันนี้ยังไม่มีขนาดยังไม่เขียนว่าขนาดนี้ควรใช้ width เท่าไหร่ข้างใน div ของเขาครับ so one thing we do have to do is set the width of this to be appropriate, and what I'm going to do is just add a class here. There's two ways to do this. I can either add a class here and that'll change it up to where I can then zoom in all the way and it will stay there permanently. So ถ้าเกิดว่าอยากลบจะลบ width 100, save it. อันนี้จะไปหลังครับ so it goes down below. Weird. ทำไมครับ? Because we need to define a width here so it knows how to stay in perspective of the parent element. So that image will go smaller or bigger depending on the screen, and it will adjust automatically based on the div that it's in, the divider that it's in. But I have to put in a class of w100 with 100%, and then it'll take up the full width of its container. So as I adjust, this image doesn't change too much in size. จะอยู่คล้ายๆกันเหมือนกันข้างในขนาดของเขาครับ so it'll stay about the same size the entire time, no matter how far I zoom in. So I'm at a 500% zoom. Pixel width is really, really high. So now I'm going to come out back to 100%. Cool. So this is my screen size. This is my image. Awesome. But now I want to add in some margin at the top and bottom. So we've got our display properties here. We'll get into displaying and hiding elements in a moment. But I want to show you one more thing, which is called margin. So Bootstrap margins and Bootstrap 5 margins versus Bootstrap 4 margins. There's a very big difference. There's spacing Bootstrap version 5.0 and spacing Bootstrap 4.0. ผมจะแสดงว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองนี้ครับในอดีตครับ Bootstrap version 4 Bootstrap version 5 เป็นใหม่ครับ so it's a brand new version. So be careful with whichever version you're using. Make sure you look at the documentation for the version you are using. อันนี้สำคัญมาก version 4 or version 5 สำคัญมากที่สุดครับจะรู้อย่างไรครับถ้าเกิดว่าใช้ version 4 version 5 ข้างใน Bootstrap link มี Bootstrap at version 5 เขียนไว้ที่นี่ครับ so we know we have Bootstrap 5 here. We can put in Bootstrap 4 and use it, but it's better if we have one version only. ใช้ version แค่หนึ่งดีกว่าครับ so here I have margin for my in the older version, top margin, bottom margin or margin bottom. ML used to be margin left, MR used to be margin right. So that has changed. นี่เปลี่ยนไปแล้วครับ X and Y are still the same, but if we come over here, we have margin top, that's fine, margin bottom, that's fine. Margin S sets classes for margin left or padding left for left to right, or margin right or padding right in right to left. So that's a different arrangement. If I want to be able to go from elements in grid, when I reverse the grid, that was a problem in the old grid, that if I reversed it, my margin and padding, I'd have to flip them manually somehow. So this takes into account the automatic flipping from reversing elements in Flex. So now I can set margin E for right if I'm going from left to right, which is your standard normal. Or if I flip and go into reverse, now I have ME to make the spacing go this way on the right-hand side. So let me demonstrate these in a little bit. And I'm going to just margin top for right now. We'll get into margin S and margin E in a moment. But here I want to basically say MS or MT dash 5. What is 5? 5 is the number of spacing that I can use. So sizes of 0 is margin 0, size of 1, that'll give me a 0.25, whatever the spacer is, it'll multiply it by 0.125, multiply this by 0.5, whatever that spacer value is, and then I'll multiply it by 1.5 or and then multiply it by 3 times. So we'll see that in action today. And when I go back to here, I now have a margin up top. But wait a minute, I put margin in here. Margin is going to take it from the top, push everything outside of the container down. So really, I don't want margin
I really want padding. I really want to emphasize the difference between margin and padding, and I really want to show you that padding is what we should be using, but margin is very, very confusing, as well as padding. And so padding is inside the element, padding คือใช้ข้างใน element, margin ใช้ข้างนอก element. So in this case, we really want to use padding, but we can use the same exact syntax and just say padding top. And now we've got some space in between our bar and our element here. And as we get smaller, our images automatically resize and our text resizes, and we keep that width. Now, if I wanted to change this to make it 3 and this one 9, what happens? So now this one takes up 9 sections of my page. จะใช้เกาส่วนข้างในเพจของเราครับแล้วก็ด้านนี้จะใช้แค่3ส่วนข้างในเพจของนี้ครับมีทั้งทั้งหมดก็มี12ส่วนข้างในเพจ so we have 12 column ครับ column 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 and 12 sub picture นี้จะใช้9ส่วนจาก12ส่วนครับแล้วก็ text นี้จะใช้แค่3ส่วนจาก12ส่วนครับ and so if we want to change that up and force it to be 6, force this to be 6, we can definitely do that. And so now, if I do that and I just do a display none here, well, that's going to force this to stay on this side. จะแค่ใช้ขนาด6 column จาก 12 column. So be careful with that. It depends on what you want to do. If I get rid of the 6, now it should take up the whole width that it has in the container. So 12 ส่วนจะใช้ทั้งหมด12ส่วนครับให้ text ให้ทั้งหมดครับ so this is the power of grid already. We can see it's very responsive right away. Here I want to leave this for my display purposes as just column. So using just column will auto adjust to take up as much width as possible. All right, and using call-6 will force the element to stay within 6 sections of the 12 allotted, or 50% of the width. All right, that's it. So now if I want to do a display only on medium, wait a minute, this display none, any could I got. So if I brought that element back, it's back here. Now I want to do a display none. ไม่อยากแสดงว่า it's very similar to doing this exact same thing of, let me grab this element here. Let's just do showcase image container. If I have this class, อันนี้เหมือนกันทำแบบนี้ครับ dot showcase display none เหมือนกัน none ครับ so if I remove the d none, the element will still stay hidden, and then if I do a display block, now the element comes back. So it's the same exact thing as display none back here, and it goes away. So ผมจะลบนี้ครับ or I'll comment this out. Oops. The none from Bootstrap class is the same as doing display none. All right. และข้างในpage นี้ครับผมจะลบ class นี้ครับ and there we go. So now a problem exists. ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนถึง responsive ทำให้อย่างไรครับ so if I have this page, we see that in our original ถ้าเกิดว่ามีขนาดเล็กกว่าธรรมดาครับอันนี้ image จะหมดไป it goes away ลบไปแล้วครับ sorry จะลบไปแล้วครับจะกลับอย่างไรครับ so how do we make it responsive so that I can have that image go away? Now what we can do is go to our medium devices or iPad devices or iPhone devices, and we see, oh no อันนี้ดูไม่ดีดูนักเรียนมากลบนี้อย่างไรครับ so now we're going to do a display
limitation. So we're going to do a display for hiding elements. And again, remember this is Bootstrap 5. If you're using Bootstrap 4, documentation is almost the same. It'll just be, you won't have this XXL class. So what we want to do is hidden only on medium classes. We want to have a display none hidden on all, but we want to display it yak chai visible on certain devices. So visible only on medium, pomja perm display none, and pomja perm display block. So display none, everything smaller, hides it on everything, hidden on all. Soทีแรกจะทำนั้นและลบไปแล้วครั้งนี้ทีนี้ครับและถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปถึงที่นี่ไม่มีถ้าเกิดว่าจะไปoriginal ไม่มียังไม่มา so what I want to do now is to display it on medium or larger devices. So now if I do display block, now we'll see ถ้าเกิดว่าจะไปถึง iPad มี image มีที่นี้ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไป cool, now we have it on 768 and 1024. And if I go back here, this is my regular 840 whatever, now it reappears. ทำไมเพราะว่าข้างใน grid system จะมี where are my class divisions? There we go. จะมีส่วนนี้ครับ so anything smaller than 576, my generic column can be used. This is the same as displaying none, so hidden on all or visible on all. This is generic. เหมือนกันนี่ครับ now if I want to have this as 540 pixels or anything less than 540 pixels and I want to display it on small, then, or sorry, anything bigger than 576, anything smaller than 576, I don't want to show it. So then I would have a display small block, have it only show up on extra small devices and not small devices. So small devices it would show, extra small it would not. So ถ้าเกิดว่าอยากใช้บน let's say extra small devices, if we change this to XS, or sorry, change this to SM, now it's going to show up on small devices. There we go. And let's just change this to, let's say, the iPhone, and there we go. It's showing up because it's 600 pixels. Now we'll flip to the landscape and it'll go away. จะหมดไปแล้วครับลบไปแล้วครับเพราะว่ามีขนาดน้อยกว่า540 pixel ครับน้อยกว่า576 pixel น้อยกว่า540 pixel ครับ so this is my max width of my container, and then if I make it wider อันนี้มากกว่า540. So now I'm wider than that, and the image will show back up. So up to me how I want to show this image. But first and foremost, I have to basically say display none. ถ้าเกิดว่าไม่มี display none จะมีปัญหาครับ so it'll try and still show it on all sizes. I have to have display none. I must have display none in order for it to take it away on all sizes and all small devices. So I can do this. I can still have this if I want to. It looks okay. I might just keep it as display small block, or I might just change it to medium block. And there we go. That's it. All right. So with this text, I'm going to leave it alone. What I can do right now is just jump to Google Fonts, and I'll get Railway again. And let's just search for Railway. There we go. Railway is a very popular font. And I want to grab the medium size font and select that style. And I'm going to import.ผมจะแค่ import ทั้งหมดนี้ครับ so Control C, go to my style CSS, and at the very top, fonts, import that. And here in my body, I want to set up a font family of Railway and sans serif. There we go. If I jump back to here, now my fonts have changed. Very cool. Even these have changed up. So now let's take care of the get started and the contact us. So จะเปลี่ยนไป button นั้นครับ so buttons here, we have a couple buttons. We have the showcase button, get started, and I put in a button class just in case we need to customize it. But what I'm going to do is find the button Bootstrap 5 buttons, and in Bootstrap 5 buttons I'm going to use
these so how do I invoke these ใช้นี้อย่างไรครับอันนี้ already เขียนแล้วข้างใน CSS เราจะแค่ใช้เหมือนกันนั่นครับ so if I try btn or btn primary copy นั้นครับแล้วก็ใส่ข้างใน class นี้ถ้าเกิดว่าใส่ข้างหน้าหรือข้าง how do I say ข้างล่าสุดthe end it doesn't matter the order doesn't make a difference but now it changes up to get started แต่จริงๆคือสีของเขาครับwhat's the color สีของเขาเป็นสีเขียวคล้ายๆกันสีเขียว so if I wanted to have a custom color that becomes a little bit of a problem so for now we're going to go btn secondary we're trying to really use bootstrap and bootstrap only so จะใช้ success oops all right there we go ถ้าเขียน success ผิดครับ it won't do anything it'll default to white ถ้าเกิดว่าเขียนผิดครับso make sure you spell it right if you're not getting what you want make sure you spell it right และทีนี้ผมจะเพิ่ม margin ระหว่างทั้งสองนี้ครับแต่ก่อนเขียน margin I'm just going to add btn dark here and there we go now we have our contact there we go so these I'll show you how to flip these out it's no different than going into ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนสีของนี้ครับแค่จะไปถึง style css แล้วก็เขียนว่าI'm going to grab this showcase button, get started, there we go, background is whatever this color is, จำเป็นต้องใช้ color picker, คิดว่า pick color from webpage, สีนี้ครับจะแค่ copy สีนี้จะเปลี่ยนไป or เขียนว่านั้นand my get started changes และจะลบ btn success และถ้าเกิดว่าผมอยาก customize ทำได้ครับอยากเปลี่ยนสีครับ I can change the text color to text color of white so all of that so let's try it in bootstrap 5 text color so colors and there we go we can have text secondary text success text light which is probably what we want here. So I'm going to copy text light and put that in and we can see how it changes up and now we've got a get started which looks very similar to this get started. Same thing with the contact us. Pick a color from the web page and pick that contact us and we have this slate gray color. และจะไปถึงที่นี้ dot showcase button contact usและ background เปลี่ยนถึงสีหน้าครับ and there we go and I'm going to get rid of the button dark and change it to text light and we'll see what we have contact us and get started perfect and then ทีนี้มีเว้นวรรคระหว่างทั้งสองนี้ครับก็แค่เพิ่ม margin และ spacing ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่มข้างล่าง or ข้างล่าง doesn't matter generally ปกติจะเพิ่ม margin และ spacing ข้างล่างถ้าเกิดว่าเป็น button styling CSS ข้างหน้าครับ so this is the right order that we'd want to do it the least so the least specific to the most specific so this is the least specific down to the most specific we can in fact get rid of the button class here just I put that in just in case we can get rid of it don't need it and here what I'm going to add poem me3 and we'll see how that changes so me3 this is our spacing that we got from here so e4 left to right this is confusing so play around with it but margin right is what I want because I want the right side to push over a little bit and that's what we got here done looks pretty good now I'm going to move down to our showcase now one thing that's nice is Bootstrap 5 provides some really nice form controls Bootstrap 5 form and forms Bootstrap 5 so there's quite a few things going on here but we can have different form types, different form texts. We can have a lot of different things in here. Now, one thing that's cool is there is input group. Why is that not here? There we go.
So input groups allow me to do something like this. I can put the two elements side by side together. And so what I'm going to do is use a input group class because เราอยากใช้วิธีแบบนี้ครับ so I'm going to use a input group for our form. So class equals input group และเราจะเห็นว่าเปลี่ยนไปอย่างไรครับ so these two elements are now side by side. They are much tighter together. I'm going to show you what it looks like without the input group and what it looked like before. So what it looked like before, so there was a little bit of space in between. Now the input group forces them to be together. Now I'm also going to add in a class of form control. There we go. And in here in my form class, I'm just going to change the width to 75%, and that moves it to 75%. Cool. And I want to do a, let's try a text center. And oops, that's not what I want. Let's do a margin. That'll be easier. Auto. And that'll kick everything over to the center. And we can do an MT5, MT4. That'll move it down a little bit. Cool. So now we have these elements taken care of. What I also want to do is change up my search. So my search, just like this way we did before, BTN dark. Cool. Now that's changed to dark and it has a white background. Awesome. และทีนี้มี rounding ทีนี้ครับ so what I can do is in Bootstrap rounded corners, and we should do Bootstrap 5 color up. So Bootstrap 5 borders, and we can see what types of borders we want. Where's border radius? Radius, border radius, that's what I want. There we go. So I can do a rounded depending on which side, but I want to do rounded pill because I want this shape here. So I have to apply it. So if I did a rounded pill here for this particular one, I'm going to put it at the very end. So let's take a look at what my search button looks like now. That's not exactly what I want. It's very close, but I want to do a rounded start or end, and we want to do a rounded, this one I can't remember if it's rounded end or rounded start. This one should be, yeah, rounded end. Right rounded, so rounded end. Let's toss that in there and see what it looks like. Whoops, other way around, rounded start. There we go. And now I can say here in my form control, in this input class, I can do a rounded end and rounded pill. And that should take care of this side as well. So now we have both sides looking very similar to this. Enter domain name, and there we go. So as I zoom in here, this page looks much more similar now. We've got our focus navbar at the top, มี focus navbar ข้างบนครับ แล้วก็มี unlimited web hosting ข้างล่างครับ แล้วก็มี get started ครับ และมี form ที่นี้ครับ so that's all with just Bootstrap. All we did was hang out in Bootstrap land and put in a few keywords here and there. Style CSS ไม่มีเยอะครับ มีน้อยมากเกินไปครับ so this greatly reduced the size already. If we look at our old style sheet, what we had before was so much before we even got started. We had the nav. We had written about 168 lines of code. เขียนว่า168 lines of code ครับก่อนเสร็จแล้วครับทีนี้ข้างใน style CSS ของเราครับเขียนแค่73จริงๆไม่ต้องเขียน73เพราะว่าเราเพิ่มนี้เพราะว่าใช้ color จาก Bootstrap ได้ครับ so we could have used that already, but we haven't really written a whole lot of code. And in here แค่ใช้ classes เยอะมาก class เรียกจากไหน class เรียกจาก Bootstrap min CSS. So we're pulling a lot of information. This is a lot of work that's done. อันนี้คือ advantage ของ framework. ผมแค่อยากอธิบายว่าอันนี้คืออะไรใช้อย่างไรครับเพราะว่าอันนี้ไม่มี magic แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจ CSS ใช้ CSS แบบนี้อย่างไรครับจะไม่รู้ว่า edit
bootstrap อย่างไรครับเป็นซับซ้อนมากก็เราเริ่มจากเขียนว่า CSS ตัวเองแล้วก็เปลี่ยนไปถึงใช้framework ครับ so that's it for today I hope you have gotten something out of today and this was helpful if we go back and review we have our image here and now we have it be responsive as well so it depends on which size I want to use whichever device I want to use and now we have it be responsive as well so that's it for today ขอบคุณมากครับแล้วก็เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ if you have any questions leave some comments in the Facebook page or YouTube page and I'm more than happy to address anything or expand on any topics if there's things you want to learn please feel free to give us a comment and tell us what you want to learn thanks have a great day bye